Itum ani marli atum abangke footpath along si han ejor. Laso komol je itum Hanuman Bhandar atum abangke, atum abangke dak pini ke AC ahem arlo si itum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantu kangtonpo ke ante. Mantu kangtonpo ke. Mate chechak rong nang ma. Mane phophe tik ni, phophe tik abang chechak dunpo pu tong thai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February chiklo. Areng keso, KSA klem abangphu atum. Song klem abangphu atum. Pini nalo atum so kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma un-e atum. Komane asong si keja, komane si kacharipo, ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dundelo. Pena meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutpo ke kela. Roi bikiri. Roi bikiri aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mane atum chi-en rep rep lo. Ingpu aklo. Neli abang a case kejut ta chuning si jutla. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini roi bikiri non ta chingpu ak jo. Laso roi bikiri non chingki chek son te non ke him kethip atum do-oi do, LBS ta do. Methang methang mane non pen akimi kimi atum do-olo dak. Baking delights ta do-olo. Latum apareng nang. Pulo ingkir un-e ke laso roi bikiri ke. Methang si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hichi non laso alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, Sri Mongol alam nangpudun. Choi lo non laso Sri Mongol ke. Itum amun atum situm piri namdam dak. Neli ke laso roi bikiri along ke ha ingkir lo pen ke pini arni lang ejoi junam de lang. Sri Mongol along ke. Mane nangthek un long pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek un long pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni anta dak lang ejoi junam de lang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir nangji pulo along si ingkir cheklo non pini arni ke. Ingkir nangji pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim sude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Dak si itum ke piri chonam dam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu ak amonit aphan nep chek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nangji pu matha thip nangji. Ilitum paplang detlo pulo tangte kaphere thai si detlo, jirlo phirlo le abang atum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-ok det kali, han anta lo, an anta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nangji pusi neli ahin pen ke pachinidunlo.